Deuet eo Turner amañ meur a wech, ha livet forzhig a daolennoù amañ. Ar pezh en doa c'hoant da lavaret gant e taolennoù a oa a-bouez-bras. Je crois le plus important, c'est oublier tout ce qu'on a appris. Ne gredan ket e vije bet ur gwaz o sellet ouzh ur vaouez 'vel pa vije par dezhañ gwech ebet. He discovered important Armenian values about the history, about the literature. He'd be photographing every day. He photographed me till I was crazy. I'm glad I can look at it and not say, oh, I wonder why I didn't this and that. I did. He pioneered the advancement of Philippine modern art. Thomas Godin eo va anv, arzour neuziañ hag engraver. C'hoant am eus kas ac'hanoc'h da zizoloiñ arzourien all o deus awenet ac'hanon.